Kardom, don Marletum. Kiceng si kado kawe pansitame. Adap kemia kardom pajorigla, kardom. Churolo kado kawe pansitame nili channelong nang ke humri apa. Lasi pinia vlogs bang ke nili. A road trip, traveling vlogs si nili nang lito manapakla ekjipo. Traveling vlogs bang ke Diphu to Hamren. Si nili nang lito manapakla ekjipo. Non adap. Baji polo lasi non nili tum dame hempen ke barik populuja lasi nili nang li tuman traveling vlog si pini bangke na paklang ek populuja ing sampigan dan malitum yo ada prang mati de lasi non nili tum hempen ke barik populuja dan malitum non si damik bomlang deha dan malitum non si borlang peran kele lang dan malitum jo dan malitum non bang ke nilitum jo la lamding atwa pen je bhagik elo jo nilitum non pu longka le dapu jo non alam so pilote dan malitum jo non nilitum damik bom jo non ke longka le dapu non malam so pilote dan malitum jo insam piklang ada prang si hempen ay parmati dan malitum insam piklang pun milana dok piklang jo dan malitum lapu ke nili punu nili po lapan ke nili ong lo jo dan malitum la punang lang khero ong so li ja kho kho pui huing long na khero dopik
lake tumpreng a reserve lo jo dan malitum tuar kehen no tuge chetang si jok pro lo dan malitum anilitum damek bom lo jo dan malitum don malitum non bang kenilitum tumpreng a reserve nang paralo don malitum non kenilitum dak sedolo jo Karbi Anglong nang lut elo don malitum jo nilitum apulo non nilitum apulo ke dampono kang samong arni ching tu masi lai ko clear ay maya Udah langpang di pondok, hindi supply ala pondok. Kami terima. don malitum lake tumpreng long a garden lo jo sing rong hang memorial park lo don malitum lahan lo jo lake tumpreng long garden lo don malitum la jagiat lo ke dakten lo arlo lucu putih dakten sih to jang ko jo don malitum sing rong hang memorial park don malitum lake tumpreng sing rong hang memorial park lo don malitum lahan lo jo lage train lo jo don malitum don malitum nilitum non bangke West Karbi Anglong an nangle alo jo dan malitum dake tumpreng long a garden lo jo sing rong hang memorial park lo dan malitum labang keyo sing rong hang memorial park lo dan malitum lahan lo tumpreng West Karbi Anglong nilitum non dakpen damik po non satgaong le po ladate dong kamukam le po dan malitum